La caída de Edgar. La caída de Edgar. Ya dije que estaba por darlo. Roji. A su casa la seguí yo. Yo no sé quién sería, ella sabía, pero yo no. La chica se sacó los zapatos me saqué yo. Yo no sé quién sería, ella sabía, pero yo no. Y la vueltecita morena, la vacila, y las palmas arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! ¿No aquí? La chica se sacó el vestido, los pantalones me saqué yo. Yo no sé para qué sería, si ella sabía, pero yo no. La chica se sacó la blusa, la camisa me saqué yo. Yo no sé para qué sería, si ella sabía, pero yo no. Y para toda nuestra gente linda del centro, norte y sur de mi país, y bajo los sellos en la ranchera. De Guachú. A la madre del cordero. Mira, está bonito, Guachú. Una buena. Mira, guacho. La chica se sube a la cama me subí yo. Muéstralo, muéstralo. No sé para quién sería, ella sabía, pero yo. Vaya, a mí allí me picó uno, pero me mandó dos tiritas nada más. Bueno, bueno. El amigo aquí está, el amigo. Al ritmo de los Lumaquino Libre. Mira, mira, mira. Una de Lumaco. La chica se meneaba para arriba, para abajo me meneaba yo. No sé para Mira. quién sería, ella sabía, pero yo no. Bonito el dos. La chica se La meneaba perra. para arriba, para abajo me meneaba yo. No, se la mandó. Yo no sé para qué Ay, no, sería, no, ella pura perra. sabía, pero yo no. Tanto pula. Ay, ay. Pasaron los ¿Cómo 9 fue la meses, perra? a los 9 meses recién nació. Una No hermosa sé de quién ejemplo. sería, ella sabía, pero yo no. Pasaron los 9 meses, a los 9 meses recién nació. No sé de quién sería, ella sabía, pero yo no. Está bonito. Mire. No, está hasta la tráquea. Y para todos los parientes que dicen ser inocentes. Y las palmas arriba, sí, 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 sí. Ah, esto no se puede ver en YouTube. Una martillar